Bapa yang mengasihiku. Kuasamu memulihkanku. Hati yang baru, Hati yang baru kau berikan untukku dapat melihat rencanamu. Rencanamu indah bagiku. Kau ada di setiap jalanku. Hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya, Kaulah segalanya di dalam hidupku. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang Selama hidupku mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Lagi kau Bapa. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasamu memulihkanku. Hati yang baru kau berikan untukku dapat melihat rencanamu. Rencanamu Oh ya Tuhan, oh rencana Tuhan selalu indah ngagai kami Tuhan Yesus. Oh rencana Tuhan Tuhan tak kalah gagal dalam Di hidup setiap kami Tuhan. jalan Haleluya Jesus. Hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya di dalam hidupku. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kaulah yang ku pandang Selama hidupku mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku mengasihimu, mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Hanya Kaulah segalanya. Haleluya, Jesus. Ku menyembah dalam kudus hadiratmu, hampiri takhta kasih karuniamu, Bapa. Pembebasan udah nyadi dalam pengidup kami. Oh, kami yakin Tuhan. Kami yakin, kami sungguh yakin Tuhan Yesus. Oh, kekuatan kami hanya dalam Tuhan Tuhan. Tuhan meh segala-galanya dalam penghidup kami Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan. Oh, riala bala syikir ya la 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 la. Haleluya. Haleluya Jesus. Oh, haleluya. Kau Bapa yang mengasihiku, kuasamu memulihkanku, hati yang baru kau berikan untukku dapat melihat rencanamu. Rencanamu Ya Tuhan. Indah bagiku. Kau ada di setiap jalanku. Hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya. Haleluya. Di dalam hidupku. Haleluya Tuhan. Ya Jesus, Kerajaan-Mu, kerajaanmu Tuhan. Kebenaran-Mu itu bagianku. Kaulah yang kupandang. Kaulah yang Oh, haleluya. kupandang selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Haleluya. Aku nyerah ke masa tu ngagai pastor. Pagi tu aku mai kita berkongsi ke jaku Tuhan. Jaku Tuhan ti diambil ari 1 John bagi 1 ayat 3. Nyadi nang pedis benar ba maya kemaya itu. Lebuh maya kita kena lockdown atau ke kena MCO ketegal penyakit COVID tu. Ukai utai ke dipinta kita, ukai utai ke dekat kita. Menyadi laban dunia kemaya itu penuh ngau pemetang, penuh ngau penusah, penuh ngau penanggul. Dia kita pedis benar kita dekat berjalai ke pengawal aktiviti kita bakal selama kita disekat, ukai ketegal orang kak nyekat kita sengapa. Kemudian aku madah ketegal penyakit tu udu berampit bak di ni luar yang nak milih siapa, nak milih menua, nak milih bakane. Jadi dia mega ngingat ke kita mega setiap kali kita ngatur penghidup kita. Kadang-kadang kita nangi. Kadang-kadang kita hanya takut. Pedis berjalai dalam penghidup kita, ngadu ke penghidup kita. Jadi menjadi dia impact ketegal penyakit tu besar benar. Impact ngagai penghidup siku-siku kita manusia. Tahu ke ngagai bala diri sebilik. Baik kenya bai negeri, atau ke rumah panjai, atau ke di luar. Impact ya cukup besar benar ngagai kita. Ari segi sosial, penghidup sosial kita. Ari segi ekonomi, ari segi pengerai. Ari segi sekolah, atau ke ngagai nama-nama. Menjadi impact ya cukup besar benar. Bukan semina ngagai gereja aja. Dan ngagai bala ba rumah panjai ti bekerja, ti kena lockdown. Pihak mega ngagai bala kita bekerja, nak oleh bekerja, pergi ke penghidup, pergi ke pemakai. Jadi pedis. Jadi dia lebuh maya aku ngenang ke pasal te kenyadi dia aku. Teringat ke jaku Tuhan ba 1 John tauka John bagi 1 ayat 1 ngagai 3 tu. Baka ni gaya kitai ulih bejalai terus dalam pengidup kitai? Baka ni gaya nuan enggau aku ulih bejalai neruska pengidup kitai? Penyakit tu menyadi enti kitai meda iya makin hari makin niki. Pedis ka turun. Mimit turun nya niki agi ga. Nyadi diatu nya menyadi enda tau enda bejimat kitai. Enda tau enda bejaga enggau ati ti bepenemu enggau ati ti nangi maya ke diatu. Nyadi nya mesan semua bala kitai mesan diri empu mega. Laban munyi aku madah penyakit tu enda milih sapa. Tang siti utai ti beguna bendar lebuh maya ngenang pasal John bagi 1 ayat 1 ngagai 3. Mai kitai merening ngagai Allah Taala sapa ti ngempu dunya, sapa ti bekuasa, sapa ti meri kitai ke pengidup. Baka ni gaya nuan enggau aku ditempa Tuhan, baka ni gaya nuan enggau aku terus neruska pengidup kitai. Lalu sapa Allah Taala dalam pengidup kitai tu? Menyadi maya diatu beguna bendar kitai merening ngagai Tuhan. Semua kitai enggai meda penyakit tu terus menerus nguasa pengidup kitai. Kitai enggai meda penyakit COVID tu nya tadi lalu ngelemahka, ngelemika setiap sektor dalam utama nya tadi setiap pagi dalam pengidup kitai. Baik nya ari segi pejalai gerija, pengawa gerija, penginjilan, baik ari segi aktiviti kitai setiap hari ti ngiga pemakai, ngiga pengidup kitai. Ingatka, ku dikingatka jaku Tuhan ba John bagi 1 ayat 1 ngagai 3. Sapa ti pun pengidup tu? Sapa ti meri kitai kuasa? Lalu baka ni gaya nuan enggau aku ulih neruska pengidup tu? Endang amat selalu kitai macha jaku Tuhan tu, tang aku mai kitai ngagai perspektif ti baka ni gaya kitai neruska pengidup kitai, pejalai dalam pengidup kitai. Perspektif pandangan ti merening ngagai utai ti nyadi ke diatu tauka pandangan ngagai jalai kitai deka neruska pengidup kitai dudi hari ila. Aram kitai semua macha John bagi 1 ayat 1 ngagai 3. Ku iya madah ditu ba jaku Tuhan ditu, apin dunya nyadi, jaku endang udah bisi. Iya enggau Allah Taala, lalu iya endang Allah Taala. Kenyau ari mula kelia, jaku endang enggau Allah Taala. Ulih iya Allah Taala ngaga semua utai. Nadai siti utai ti udah digaga tau nyadi enti enda ulih Iya. Aram sampi kitai. Tuhan Jesus, aku besampi nyerahka diri empu ngagai Nuan Tuhan ke pagi tu. Awakka Nuan empu ngayanka diri empu enggau jaku Nuan ti mai pengidup, ti mai pengadang, mai harapan ngagai kami Tuhan. Awakka Nuan empu Tuhan betelai dalam ati enggau runding kami. Ukai aku ti bejaku Tuhan, Nuan ti bejaku. Terima kasih Tuhan ke pagi tu. Ku nyerahka jaku tu, nyerahka diri empu ngagai Nuan. Ku nyerah ngagai kami ti ba online tu mega ti ninga tu Tuhan. Awakka Nuan betelai enggau kami mega. Awakka kami enda Allah Taala nguing ke belakang, nguing ke mua, nguing ke kiba kanan, tang kami meri fokus ngagai Nuan ke sehari tu. Laban Nuan ti pun pengidup kami. Terima kasih Allah Taala, kami meri puji ngagai Nuan dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami, kami besampi. Rasul Paul, Rasul John nya tadi iya nya siku anak murid Tuhan. Iya endang siku orang ti rapat nyadi anak murid Tuhan ti chukup rapat enggau Tuhan Jesus Kristus. Lalu iya ari pun iya nemu baka ni gaya pelayanan Tuhan Jesus, baka ni gaya ajar, baka ni gaya Tuhan Jesus meri siti pengidup, siti harapan ngagai setiap iku orang ti ninga ke iya. Nyadi John nya tadi dalam permulaan jaku iya, kena iya ngepun ke jaku iya, ku iya madah apin dunya nyadi. Jaku endang udah bisi. Apin dunya nyadi jaku endang udah bisi. Nyadi lebuh maya John nya tadi, Rasul John nya tadi meri siti jaku ajar nya tadi ngagai orang mayuh, lalu tu nyadi siti Injil ditulis oleh Saint John, lalu madah ku iya apin dunya nyadi. Apin kitai tu idup, apin kitai ditempa Allah Taala, jaku endang udah bisi. Siti tanya ngagai aku ngagai kitai. Sapa ti bekuasa dah? Sapa ti ngaga dunya dah? Sapa ti ulih nguasa pengidup orang ti arap ke Tuhan ba dunya tu? Menyadi. Sapa ti meri kitai pengidup? Allah Taala. Tuhan ti ngempu pengidup kitai, Tuhan ti ngepun, Tuhan ti ngesuhka seput iya dalam pengidup kitai. Ngambika nuan ngaku ulih beseput, ulih bepengidup, ulih ngembuan harapan enggau kuasa ba dunya tu. John nya tadi nekanka ngambika orang ti macha, orang ti ninga nya nemu sapa Allah Taala ti ke bendar, sapa Tuhan Jesus tu ke bendar. Nya kebuah batang ajar ku pagi tu iya nya Aram bejalai terus. Ti nuan enggau aku menyadi endang orang ti anak Allah Taala, ti nuan enggau aku tu orang ti arapka Tuhan, anang nikal. Bejalai terus laban Tuhan ti ngempu pengidup nuan. Laban Iya ti nguasa semua utai. Apin dunya nyadi, Iya nemu setiap nama kitai, setiap pengidup kitai. Rencana pengidup kitai iya nya Tuhan ngatur iya. Menyadi tu ngenang ke pasal lebuh maya nuan nya tadi diau dalam pengidup kitai, baka ni gaya kitai tu mansang bejalai terus. Siti jaku tanya baka ni gaya kitai ulih majak ke mua dalam maya kemaya hari tu. Kelebih agi lebuh maya kitai dalam tusah, dalam penanggul. Dalam pemedis, baik ari segi ekonomi, baik ari segi pengerai, baik ari segi nama-nama. Utai nya tadi ti lebuh mai nuntung kitai endang amat ari segi kenyataan pedis endar kitai ka majak ka mua. Mayuh utai ke nanggul ngempang kitai. Mayuh utai ke ngachau kitai. Bekeni gaya kitai ulih ngatur pendiau diri empu. Siti peransang Tuhan ngagai kitai bekeni nuan mengaku menyadi taja dipeda kitai ba mua tang nadai bisi penampak dipeda kitai ngambika kitai ulih teruska pejalai dalam pengidup kitai. Dalam berapa taun ke suba bisi meniga berapa taun ke bisi 4 ke 4 taun ke dulu suba. Nah. Aku bisi enggau siku pemesai ke YB nya tadi bejalai ke rumah panjai ka meresa siti menua ke ngadu ke micro hydro lalu iya mai ku ngena helikopter. Dalam pulai ari rumah panjai ka ngagai Kuching ari nya tadi beberik tauka ujan. Dia nya tadi dia kami nya tadi lalu enda ulih landing tauka enda ulih sangkai ba airport laban nya tadi uh, nama nya tadi ujan balat bendar. Dia kami lalu tepeda ke dia pilot lalu tepeda ke siti ruang ti meri siti awak nah. Aku lalu besampi enggau bala team dia dia. Lalu siti ruang nya tadi iya nya penampak nya tadi ti nadai bisi ujan diau dia. Dia pilot lalu nengah jalai nya, lalu nengah jalai penampak nya, dia kami lalu ulih sangkai enggau selamat ba airport. Menyadi dalam pejalai kita kadang kitai pengidup kitai penuh enggau penanggul, penuh enggau penusah. Kekadang ba mua kitai nya ujan lebat. Kitai enda ulih majak ke mua. Baka ni nuan enggau aku ulih bejalai terus dalam pengidup kitai? Dia ke madah John Rasul Paul ku iya madah, apin dunya nyadi endang bisi. Jaku endang udah bisi. Iya enggau Allah Taala. Iya endang Allah Taala. Lebuh maya nuan enggau aku ngaku Jesus Kristus nyadika Tuhan dalam pengidup kitai, bejalai terus menyadi. Bejalai terus. Tuhan ka muka jalai ka kitai. Bekeni gaya kitai bejalai terus dah, ku nuan nya tadi. Pastor baka ni aku ulih bejalai terus dah. Nyadi dalam isi ati aku nya tadi iya nya siti jalai kitai ulih nerangka secara praktikal iya nya kitai enda kena ngembuan pengeransing ati deka mansang. Ngembuan determinasi ku kitai jaku jaku laut eh. Tanya diinjau oleh jaku uh, ari jaku orang putih determination. Pengeransing ati, ngembuan pengeransing ati. Ba 1 Samuel bagi 3 ayat 6 ngagai 8 ku tu ngenang pasal David lebuh maya iya kena penanggul penusah. Menyadi dia iya nya tadi bekeni gaya iya ngenataika diri ngagai Tuhan laban ati iya deka datai ngagai menua uh, disemaya ke Allah Taala. Menyadi bekeni gaya ngembuan ati ti ransing deka ngalahka uh, munsuh iya, iya nya begitu ku iya. David balat tusah laban bala iya balat amat ringat ketegal sida lenyau anak bini. Lalu sida deka nuku iya ngena batu. Tang David bekering ke Tuhan Allah Taala iya. Lalu ku David bejaku enggau Imam Abitar, anak Abimelek, Bai epod kitu ngagai aku. Abitar lalu mai epod ngagai iya. David lalu betanya ngagai Tuhan, Kati tau aku ngagai bala perumpak nya? Kati aku ulih betitihka sida? Ko Tuhan nyaut, Titihka sida, nuan ulih betitihka, tetitihka sida, lalu ngelepaska bala orang ke ditangkap sida. Tu lebuh maya bala anak Israel nya tadi sida iya alah laban perang, dia bala orang nya tadi munsuh iya ngalahka menua sida, lalu nangkap bala bini anak sida nyadi tangkap perang. Dia Musa nya tadaka David nya tadi kena kutuk orang. Kena anu bala anak orang Israel. Peda nuan, ku iya. Peda nuan penanggul ti peda ke biasai ke kitai diatu. Anak kitai semua habis magang bini kitai. Bala kitai ti sebilik nya habis kena tangkap perang magang. Sekeda nya dibunuh. Menyadi David tusah ati. Tang penusah David menyadi iya mai iya ngagai Tuhan. Iya enda nekanka diri empu, iya enda stres ke ketegal nya, tang iya dulu ngagai Allah Taala. Tu jaku Tuhan menyadi. Oh pedis pastor ko iya, pedis aku besampi munyi ku kita madah. Baka ni aku tau besampi lebuh maya aku kena tusah tu? Aku bingung, aku stres. Menyadi, David nyadika chunto kitai dalam pengarap. David ngembuan pengeransing ati ka majak majak mansang ke mua. Lebuh maya nuan ka mansang ke mua, nuan lalu mai ngagai Tuhan, betanya ngagai Tuhan. Nuan nya nyerahka ngagai Tuhan. Ko David kati tau aku Ngagai bala perumpak nya, tau aku ngalahka sida perumpak nya, tau aku ngambi nya pulai baru nama utai ke udah dichuri bala perumpak nya. Kati aku ulihka aku ke tetitihka sida? Sida nya chukup kering, sida nya chukup. Nama nya tadi laju bendar dalam pengidup sida. Jadi dia nya tadi David lalu betanya ngagai Tuhan. Jaku betanya nya tadi dalam kontak kitai kemaya hari tu iya nya kitai besampi. Kitai besampi, kitai macha jaku Tuhan, kitai nya tadi nyerahka diri empu ngagai Tuhan. Menyadi tu beguna bendar dalam pengidup kitai. Nyadi Samuel nya menyadi ti ngenangka pasal iya nya jaku Allah Taala 1 Samuel bagi 30 okay, ayat 6 ngagai 8. Jadi menyadi tu ngenangka pasal Allah Taala bisi enggau kitai. Peda kitai nya tadi. Pengeransing David laban iya nemu Allah Taala bisi enggau iya. Iya besampi, Tuhan lalu nyaut sampi iya. Nya ku madah pasal Injil John apin dunya nyadi. Sapa Allah Taala tu ba pengidup nuan? Sapa Jesus tu dalam pengidup nuan? Bekeni iya bekerja dalam pengidup nuan? Utai ti nyadi kemaya hari tu nya tadi iya nya ngetis pengarap kitai. Laban kemaya hari tu kitai enda ulih datai ngagai gerija. Mega kitai nya pedih besembiang ketegal internet line kadang iya putus tauka kekadang iya enda. Kati ke nuan lalu putus ati enda besembiang ketegal internet line tauka nama tauka zoom enda ulih enggau zoom? Menyadi bisi chara iya. Bup Kudus enda telepas ari nuan. Ati nuan ti besampi ngagai Allah Taala enda telepas ari Tuhan, laban nuan bisi Jesus dalam pengidup nuan. Baik baka ni gaya MCO, baik baka ni gerija ni pengelama gerija enda dibuka, Jesus bisi diau dalam pengidup nuan. Jaku iya dipegai nuan baik ke dalam handphone tauka dalam siti bup. Jaku iya bisi dalam nuan. Nadai alasan kitai ulih nikalka belakang menyadi. Nadai alasan nuan yang lengkaka pengarap nuan ti udah dipegai nuan ngelama tu. Nadai alasan nuan nya tadi mulaika diri ngagai pengidup nuan ke lama suba. Laban apin dunya jaku endang udah bisi, Jesus endang udah bisi, Iya ti pun pengidup kitai. Nya kebuah David nya tadi, iya enda irau ke jaku orang ti nganu iya ti ti nama iya ka nuku iya ngena batu. Laban iya nemu Allah Taala bisi enggau iya. Baik ke baka ni gai pemesai pengidup tauka baka ni gai pemesai uh, penanggul ti dituntung kitai. Semua kitai kena tuntung penanggul. Aku kena tuntung penanggul. Semua kitai menyadi. Tang ingatka, anang ngasuh penanggul nya nguasa kitai, laban nya menyadi ngasuh nuan lalu enda ransing ati, lalu nutup jalai nuan deka bejalai terus dalam pengidup nuan. Lalu kedua, anang nikal laban munsuh di belakang. Lebuh maya nuan nikal menyadi ingatka, tu ari segi praktikal. Lebuh maya nuan nikal ke belakang, nama penyadi nuan? Munsuh sigi nganti nuan ba belakang dedin. Munsuh sigi nganti nuan nya tadi ninggalka pengarap nuan, ninggalka pengidup nuan. Nang iya sigi deka bejalai. Deka nangkap nuan. Tang lebuh maya nuan majak ke mua, nuan enda malik ke belakang, Tuhan bisi enggau nuan. 2 Raja bagi 19 ayat 5 ngagai 6. Lebuh Isaiah nerima pesan nya ari Raja Ezekiah, iya lalu ngirumka saut tu, Tuhan madahka ngagai nuan, Nuan enda tau nejuka orang Asiria ngemba kita ngena jaku ti ngumbai Tuhan enda ulih ngelepas kita. Tuhan deka ngasuh raja nya ninga berita ngapa ti deka ngasuh iya pulai ngagai menua iya empu. Lalu Tuhan deka ngasuh orang munuh iya din. Tu Raja Esekiah siku raja ti takut nangika Tuhan. Lebuh maya iya nerima pesan ari Isaiah, Nabi Isaiah, dia nya tadi pesan Nabi Isaiah ngagai Ezekiah, Ezekiah tu, anang takut nuan. Anang nikau, anang lari. Pia ke nya tadi. Kati ke nuan nya tadi ngasuh orang ngelese ke kitai, ngemedis ke kitai? Kati ke nuan enda nejuka anak biak nuan nyadi perang tangkap, lalu ngasuh munsuh Asiria nya ngemba kitai? Jaku ayat tujuh ke, Tuhan deka ngasuh raja nya ninga berita ngapa ti deka ngasuh iya pulai ngagai menua iya empu. Ingatka menyadi, Tuhan bisi enggau kitai. Nya ngenang pasal Nabi Isaiah madah ngagai Ezekiah, Padahka, besampi ngagai aku, ku iya, ngagai Allah Taala, laban Tuhan ti beperang ngelaban munsuh kitai. Anang nikal ke belakang nuan. Perening ngagai aku, ku Tuhan, laban lebuh maya nuan nikal ke belakang, munsuh nganti nuan. Iya baka remaung betegung ngiga utai ke dempa iya. Menyadi nya kebuah lebuh maya nuan deka terus bejalai ke mua mansang ke mua anang nikal ke belakang. Laban kitai nemu sapa munsuh kitai. Orang Ejip lebuh maya orang Israel agi diau ba menua Ejip udah nya pansut begulai enggau uh, Moses ti nguluka sida pansut ari menua Ejip. Nama penyadi ngagai bansa orang Israel dalam kandang pejalai sida ngagai menua Kanaan ti disemaya Allah Taala? Dia sida iya muchau-muchau. Dia sida iya nguji deka mulaika diri. Laban sida iya ngingatka menua Ejip nya nyamai, ku sida iya. Tang sida iya udah kena ulun ulih orang ba menua Ejip dia 400 taun. Ba maya tu Moses nya dikangauka Allah Taala ngemansutka sida dikena Allah Taala ngeluar sida ari menua Ejip. Menua Ejip dilambangka iya nya ngulun orang. Menua Ejip iya nya dilambangka ngemerinsaka nembiak Tuhan. Menua Ejip nya tadi iya nya ngenakutka bala nembiak orang. Dia orang lebuh maya takut sida iya nadai bisi harapan, nadai bisi visi, nadai ngembuan kati ti ka majak ka mua. Sentiasa ka ngasuh nakut sida iya, anang kita pulai kin ba ditu mayuh pemakai. Tang sida enda nemu diri kena tekan. Menyadi baka nya gaya pengarap kitai lebuh maya kitai nikal ke pulai baru, mayuh agi masalah ka nyadi menyadi. Ngagai diri empu, ngagai diri sebilik, ngagai diri bansa kitai. Ingatka, anang nikal, terus mansang ke mua, laban lebuh meh kitai nikal, munsuh tetap sedia deka ngalahka nuan, lalu iya nekanka pengidup nuan. Munsuh deka nyerang nuan. Iya deka ngelemika nuan. Iya deka ngalahka nuan. Nama pengawa Sitan? Ngerumpak, munuh. Iya deka ngemediska nuan menyadi. Tu gaya ngenchuri pengidup kitai. Kitai enda tenda majak ke mua anak Tuhan, enda tenda majak ke mua. Nuan enggau aku enda tenda majak ke mua. Raja Ezekiah lebuh maya ninga jaku Nabi Isaiah nya, iya ninga sereta besampi ngagai Tuhan ba ayat 14. Ku iya madah, Raja Hesekiah lalu nerima surat nya ari bala seruan iya, lalu macha iya, udah nya iya lalu mansang ngagai Rumah Sembiang. Lebuh maya ninga jaku Isaiah, Nabi Isaiah, iya lalu mansang ngagai Rumah Sembiang, ngerembaika surat nya di mua Tuhan. Ngenang pasal ngerembaika surat nya muka ati iya. Kita enda tela muka ati kitai sepenuh iya ngagai Tuhan. Menyadi ngerembaika surat nya ba mua Tuhan, nuan enda tenda selayau enggau Tuhan. Nama utai ke nanggul nuan? Dosa kitai, penyai kitai. Nama utai ti nagang ngempang kitai menyadi? Nama utai ti ngasuh kitai ke narit kitai ke belakang kitai? Tebuka ngagai Tuhan ba mua Allah Taala. Nabi anu Raja Hezekiah lalu muka surat nya tadi. Ba mua Tuhan peda nuan penanggul ti nyadi tu, penusah ti nyadi tu. Ti ka bejalai terus menyadi, kitai enda kena muka ati kitai ba mua Tuhan. Nadai orang bukai ulih ngakim nuan, semina Tuhan ulih ngakim nuan. Enda ibuh minta peda orang mayuh nuan nya tadi ngesal ati, tang manah agi kitai nyengesal ati ba mua Tuhan. Mayuh orang mika dipeda ngesal ati dipeda ba bala mayuh tang dalam ati dalam nyin iya enda tebuka menyadi. Pagi ila iya ka nikal baru. Sehari tu iya ngesal pagi ila iya ka ngereja nya baru. Tang manah agi kitai ngesal ati ba mua Tuhan. Ku ba Rome ku iya madah manah kitai ngaku diri ba mua Tuhan. Semua utai ke dipeda kitai tu nya enggi dunya. Tang enggi Tuhan ati kitai pengidup kitai menyadi. Ingatka, munsuh deka ngalahka nuan lebuh meh kitai nikal ke belakang. Tang lebuh meh nuan majak ke mua, Tuhan deka meri pemenang ngagai kitai. Nyadi jaku Allah Taala menyadi iya nya ti ngenang pasal ninga sereta besampi. Dingaka jaku Allah Taala, dingaka baka ni gaya jalai pengidup kitai ulih merening ke mua kin. Ketiga, utai ti ngasuh kitai nya bejalai enda bejalai terus, nama utai ti ngempang kitai deka dibuka. Tuhan deka muka utai ti ngempang pejalai kitai. Tuhan deka muka berekat Iya, semaya Iya ngagai kitai. Ba Hebrew bagi 11 ayat 29, ulih pengarap orang Israel meraka Tasik Mirah baka ke bejalai nengah tanah ti rangkai. Tang lebuh orang Ejip nguji bejalai nengah nya, sida lemas. Reti kedua pengidup ditu. Pengidup anak biak Tuhan bejalai terus. Orang Israel ti dulu ke alai Moses, pia mega kitai meda orang Ejip ti deka ngalahka sida ba belakang dedin, sida iya mati lemas. Peratika enggau manah jaku Tuhan tu. Ulih pengarap, ulih pengarap, orang Israel meraka tasik. Sapa ti ngempu pengarap nya? Setiap iku anak Tuhan, setiap iku orang Israel, setiap iku orang ti ngulu ke pengawa besembiang bala pastor, bala ketuai gerija, nuan enggau aku, setiap iku kitai ulih pengarap kitai ulih meraka Tasik Mirah. Menyadi tu beguna mendar Tasik Mirah nya dibelah dua, dibagi dua ditu. Nya ti ngenang pasal lebuh maya sida iya ninga bala sida raja Ejip enggau sedadu iya ka nyerang sida ka ngambi sida pulai baru. Lebuh maya sida betunga enggau tasik, oh baka ni gaya kami tu, Tuhan? Baka ni ka kami ulih ngalahka orang nyin nya tadi nya chukup senjata sedadu ti kering, kami tu semina bebekalka gari kelambi. Enggau utai ke dikena kitai tu aja, nadai senjata. Tuhan lalu muka jalai. Tasik Mirah nya dibuka Allah Taala, lalu jalai nya sida lalu terus bejalai nengah Tasik Mirah nya. Tuhan le muka magi nya menyadi laban ba apin dunya Tuhan endang udah bisi laban Iya ti ngempu nya. Iya ti ngaga langit, Iya ti ngaga tasik, Iya ti ngaga dunya tu menyadi. Nadai utai enda ulih dikereja. Anang ngasuh penyakit tu nguasa pengidup kitai. Enda tunda kitai ninga, enda tunda kitai besampi. Nama utai ti ngempang pengidup nuan? Serahka ngagai Tuhan. Nama utai ti nanggul nuan? Serah ngagai Tuhan. Tuhan tetap muka magi, magi. Tasik nya ngambika nuan terus bejalai terus nuju utai ke disemaya Allah Taala ngagai menua Adan. Peda kitai beratika orang Ejip nya sida iya mati lemas. Sida iya nadai tegaya laban sida iya nadai bisi Tuhan ti Allah Taala sebaka enggau Allah Taala kitai. Menyadi, Tuhan iya nya bekuasa atas pengidup kitai. Pegai pengarap kitai rat-rat ba Allah Taala. Iya ukai ngembuan pengarap aku aja. Baka ni gaya kitai nirika gerija kitai ukai bepanggai ba atas pastor aja. Ukai ba atas ketuai gerija. Tang bepanggai ba anak biak Allah Taala. Ulih pengarap nuan enggau aku iya nya kitai ulih terus bejalai dalam pengarap kitai. Kitai ulih nirika rumah gerija laban kitai bisi pengarap ba Tuhan. Tuhan meri kitai tanah kitai laban kitai bisi pengarap ba Tuhan. Tuhan lalu meri kitai tu. Pengawa Allah Taala terus mujur menyadi. Tang nuan enggau aku enda tu enda ngembuan pengarap itu semua kitai. Bepegai ba semaya Allah Taala ti ka bejalai terus. Nama semaya Tuhan? Menyadi, ba Hebrew bagi 6 ayat 13 ke 14. Lebuh Allah Taala ngaga semaya enggau Abraham, Iya nadai orang ke besai agi ari nya Iya empu, la alai Iya manggaika sumpah nya. Nya alai Iya besumpah atas nama Iya empu, ko Iya, Aku tetap deka merekatka nuan lalu meri nuan mayuh peturun. Tu ngendang pasal semaya Allah Taala enggau Abraham pribadi. Semaya Allah Taala peribadi menyadi iya mega semaya enggau bansa iya, iya besemaya enggau menua iya, iya besemaya enggau gerija iya. Tang ditu aku nekanka semaya Allah Taala iya nya semaya peribadi. Tuhan deka merekatka kitai anak nembiak iya. Menyadi tebuka ngagai semaya Allah Taala. Bepegai ba semaya Tuhan, ingatka, semaya Allah Taala patut dikarapka. Nyadi lebuh maya utai ti nyadi kemaya hari tu menyadi, iya nya enda tu enda ngembuan semaya Allah Taala dalam pengidup kitai. Nama semaya Allah Taala ngagai nuan? Nama utai ke disemaya Allah Taala ngagai nuan? Ngagai aku? Menyadi ingatka, Iya deka enggau nuan ba Joshua bagi satu ayat lima. Iya deka nyaga nuan ba Masmur 91 ayat 13. Iya deka nyendiaka utai ti diguna nuan Masmur 34 ayat 10. Alu mayuh rintai ati aku ngerintai ke semaya Allah Taala diau dia. Tang aku nanya kitai peribadi, kitai ngaga komitmen, kitai bepanggai ba semaya Tuhan, nanya Allah Taala, Tuhan, nama semaya nuan enggau aku? Lalu nama semaya aku enggau nuan? Nyadi semaya nya tadi iya nya komitmen kitai. Orang Israel diberi Allah Taala semaya tu, Abraham nya tadi diberi Allah Taala semaya tu nyadi peturun ti besai, tang komitmen Abraham enda tunda ninggalka menua Ur, ninggalka menua iya empu, lalu datai ngagai menua ke disemaya Allah Taala. Nya komitmen Abraham, komitmen Allah Taala merekat ke iya, dia Abraham nyadi siti bansa ti tebilang, dia peturun Abraham nyadi siti bansa ti tebilang pia mega enggau bekuasa. Nyadi beguna bendar nuan enggau aku bepun terus bepegai ba semaya Allah Taala. Lalu Tuhan madah ba John ku iya tadi madah kenyau ari mula jaku enda enggau Allah Taala la ulih iya Allah Taala ngaga semua utai. Ingatka, tu semaya Allah Taala dalam semua utai ulih digaga oleh Tuhan mega. Terus ke pejalai pengarap kitai menyadi. Terus ke pejalai pengarap nuan. Baik baka ni gaya nagang utai ti nagang kitai tang anang nya nyadika alasan. Kitai datai enda datai ngagai Tuhan. Nuan ulih ngerejaka pengawa peribadi nuan tu. Nuan mega ulih ngereja pengawa Tuhan mega enggau diri sebilik. Ba maya tu keringka diri sebilik, pengarap diri sebilik, pengarap bansa, pengarap diri empu. Menjadi anang nikau. Terus ngembuan ati ti ransing, pia mega bepegai pengarap ba Allah Taala. Ba semaya Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi kena kitai nutup ke jaku kunsi aku ke. Iya nya ti ngenang pasal ba Masmur bagi 32 ayat 8. Ku Tuhan bejaku, Aku deka nunjukka jalai ti patut ditengah nuan. Aku deka ngajar sereta meri nuan jaku lalau. Ku Tuhan bejaku, Aku deka nunjukka jalai ti patut ditengah nuan. Aku deka ngajar sereta meri nuan jaku lalau. Menyadi terus bepanggai ba Tuhan, terus bejalaika pengarap kitai, ngambika kitai terus bejalaika pengidup kitai. Kini-kini ke penua kitai. Menyadi bekeni gaya utai ti nyadi kemaya hari tu, nadai nyadika penanggul kitai terus bejalaika pengarap nuan. Nyadi gerija kitai terus ngiga chara baka ni ulih mela kitai enggau macham chara menyadi. Nyadi nya beguna bendar ngambika nuan terus tegap dalam pengarap. Nyadi awakka kitai sama amat datai ba adan lalu tempat ke disemaya Allah Taala ngagai kitai. Amen.